yetu ase orobotronde ni gongo kumanyabuna ya mateye mokurwa ase nsemo ya Nyang'onda yegotokemea wodi ya Gisu ebunge ya Nyaribari Masaba nigo bagendete goichanira ogosira ku mwana obo kolengana na barabo nigo omusacho yo manyakanite na sokoro oyo bwate emiaka ya igatwa nigabete kagusiria obugima bwae kubwatkana no kubetwa omoyo no morugyoye magiga yo gotwara liomana kolende nigo babeire bakubulia serikali kwani kebana ngokora bali obotuki bweme erinde komanya oboene bwengane yo asikulende omubiro nyagosira abakogwikigwa ase engendo ya Krista Marian na chingaki omukagero oyo agendete gutangwa asigeta seni kyabanyanyimbo imeyo mochi obosongoro botirwa senchira yobekirano amayenda ni gabwatainse ase kinyorogia Nyang'onda magagaya mateye mogo siria omusacha w'emyaka ya igatwa obutkobogokiera lero kolengana na barabo nigo nyagosira babiri bagotwara eliomana no morugyoye ase gikegetambe asikulende goikira bono igati baramanya ekikererete ere kumubita omoyo igongo metimana aso gosiria omoigwana na rerire emyaka tole na ere gaiga abaye kirete ngoso kirochire kwerigeria aso gokora aragerie family yaye yamanyire goikira bagosanire magosa bisinini obetirwo omoyo okure baki abaye kirete ngaiteire nyantura gase bakomboete serikali egachekanywa na betiro moina kweta maene abasigari banyantura bakamubogoria bakamoiro botuko bwase enyagitari ya Krista Marian wabekire timba etinga ligosa linene ndirige kogaranje nanya kuguma gosa manene bagwita na bakwacha agocha gukuru mwana ondakumubeta omuigaki nonya nabo nigo bamotogirie nyagusira koba omusaye bumukia ase okwerigeria kwaye anene kwene kebnango ikiraniare amaganio yenkaye nigo abereka gukora emirimo ase sekta y'obosombi ase kulende baichanire ogusira kwaye buna bakoerera etu abana gukumia konene kara tukuigo mwana sokoro timokire oitu anjete mono ekenyoreke gima okinire ngeye itumuno muigwa orego kora uchakete gokora kasi bogendi chipigipigi akerwanira ake nake akangenda kwenda chigari kurusongo tukiamukama igo bono ekero twa usindikete ditukuria togote ngusirire kitokomya gojiga tumanya na mayane mwana oya asirite tuchigoiko tonyoro mwana abitiro moyo areirie faranda isiko kurwabo togochigoenda ngatiga tumanye nga bivuringa mwana oya aseiteru ngangai tonyora nga tusiekere na basigari batangante goikororo ekabege ntekene kebe ase chinse chubutuko obwo kuruga abwe karabasigari bachi gwikowe asa yuko romobere na umubiro na mayene nga no korire baire ekatwa swete nyumba yaye egendo twasanga eteneke iko twanyora to mumuro oyo igabegete chinda gere mesa rindira abanta baye borunge bono ntukumanya birecho oyo nga yarwete umuruyo yoye akacha gukora mumuro oyo boigo nigo bene kebna nigo bakurwa asenka etali kwenyara asibaganirie ogosirwa elio kwene kebna nkumwagachira bale enyumba na boigo goikirania emeroberio yokomwenia lakini sikire iga ake serikali motokonya mangana ya iga asomuchukuro yone inga yabo buremeru borobonene bono gaki togosaba serikali motokonya gaki umwana oyo nkwerigeria arenge tabuga atikende yonsi nonye bakia serikali mwale kwanje mweso ana nime obaene bwito bororekane gaki obaene bwomoigwo yone bororekane gaki bakia serikali tubugate sigaki moto sire no ankende kekeigo gaki ibina birero byeito gaki serikali baki togosaba no simbarati asoro igwekero byeito gaki nige serikali yaboligwe gukora obutuki bweime eliokomanya obwene bwengane yo asekulende omubiro nyagusira obekire asengendu ya Krista Marian na boigo ase omurugi onyagusira oyole omukagerwa atangire asegeta seni kyabanyanyimbo imeyo mochi bosongo tigatu sabe serikali aswa samangana ya ime etokonye mono tumanye kini ne obobebo asubore na turanya nale kore machingoro chitu ntusaligete chingoro ekenyoreke ngesaligete mono gwetania omomuro omoigwana abekire Krista Marian no moisekoria no ale polisi kisi town
Frida Kerubo, Ndizi TV.